Bienestar ta nos prioridat, esaki ta djis pa bo sa. Mira aki, bo mes ta mira i sinti e goso ku nos tin pa kompartí informashonnan edukativo ku bo den kada edishon di nobo. I mi tin ku bisa bo ta di kurason nos ta hasié. Nos ta stima lokual ku nos ta hasi. I pa abo ku ta sintonisá nos ta promé bia i bo ta puntra bo mes ke programa aki ta enserá, nos ta un programa edukativo no formal ku ta kompartí informashonnan edukativo basá riba hogar, famia òf edukashon en general, pero al fin al kabo ku e meta pa pa kontribuí na kalidat di bida. I mesora mi ke kòrda bo, si bo no a subscribe riba nos página di YouTube òf like nos Facebook, kòrda subscribe, like nos Facebook page, sí sí, pa ora ku nos pone nos edishonnan, bo por wak esaki bèk, anto no tene pa bo so. I tambe bo por follow nos riba nos website djis pa bo sa danki na Garnet NV ku ta hasi esaki posibel. E tema ku nos ta ban trata awe ta endometriosis. Kiko ta endometriosis? Un den kada dies dama di e poblashon mundial tin endometriosis. Bo sa ora bo tin e menstruashon fuerte, bo ta bebe remedi, mira aki, bon ta haña alivio. Awèl, esaki ta un dje sintomanan. Kiko ta ta un koko bo prevení? Esaki nos ta ban trata awe. Mi ta bai mesora den nos versíkulo. Bo ta haña esaki den Proverbio kapítulo diesocho, versíkulo dies, lesando for di e vershon Beibel Santu. E ta bisa, E nòmber di señor ta un toren fuerte. E hustu ta kore drenta den dje i ta sigur. Bo sa, nos komo hende, nos tin e tendensia di haña miedu pa menasa di lokual ku hende por hasi nos. E imaginashon di lo pehor basá riba e sirkunstansha ku nos ta den. Pero aki e versíkulo ta bisa bo ku bo ta sumamente balorá i protehá dor di Yehova. Bo ta e preti wowo di Dios. Kore, sklama na dje, kere ke ta yuda bo. No kai den bo imaginashon dor di preokupá haña malesa, pasobra Dios a muri na krus pa duna bo e kalidat di bida i el a duna bo e sabiduria tambe kon manehá den difikultat. Pues tene n'e vèrs aki, Tur kos ta obra pa bon pa esnan ku ta stima Señor. Mi ta laga e vèrs aki atras? Sí, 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 mi ta lag'é atras. Nos ta ban break i ora ku nos bini bèk nos ta kontinuá. Endometriosis, kiko ta? Nos ta ei bèk un chis. Chis pa bo sa! Celebrating the past, shaping the future by building a legacy of innovation. For 30 years, we've strived to set a standard of excellence in our industry, always innovating, always looking forward. Our vision has been, and always will be, to create a brighter future together. As we celebrate three decades of success, we're not just looking back. We're looking forward to the next 30 years, to the milestones ahead, to the dreams we'll make a reality, and to the journey we'll continue to share. 30 years, three decades of unwavering dedication, hard work, and commitment to excellence. It's not just about the work we do, it's about the values we stand by. Garnet, working with vision. Waarom heb jij die oude pantoffel aan? Nou, die zitten lekker. Deze loopt lekker. En dan zijn die andere ook weer zo kapot. Soms willen we geen afstand doen van onze oude vertrouwde spulletjes. Maar schoenen die versleten zijn of niet meer goed passen, geven onze voeten onvoldoende steun. En nu we ouder zijn, vergroot dat onze kans om te vallen. Draag daarom schoenen die goed passen, zodat uw voeten niet schuiven. Bij een schoen die goed past, zit er als u staat ongeveer 1 centimeter ruimte tussen de neus en uw grote teen. Ook de pantoffels die u thuis draagt moeten goed passen. Wist u dat de meeste valongelukken met ouderen plaatsvinden in hun eigen huis? Vaak komt dat door een slipper die tijdens het lopen dubbelklapt of door een pantoffel die achter een drempel blijft hangen. Wat het ook is dat u thuis aan uw voeten heeft, zorg dat er altijd een goede antislipzool onder zit. Ook als u, net als ik, liefst op wollen sokken loopt. Doe in ieder geval de online valrisicotest om erachter te komen hoe groot bij u de kans is op een valincident. En bekijk ook op het YouTube-kanaal van Stichting OCAN het spotje waarin ik een paar tips geef waarmee u dat risico een stuk kleiner kunt maken. Wati mi yu, nos a bai Vila. Si bo ke pasa, ata ki nos adres, Vila seis tres na Banda Bou. Oh mai, dushi dushi hom. Mi no por kere mi wowonan. Hopi bunita. Ta bon ku nos a pasa mangusá promé ku nos a bini akinan. I bo sa no, mi ta imaginá mi drumí banda e pool ku mi sèrbèta anto ku nos kos di chis. Anto ami ta imaginá mi kaba ku mi superbòk drumí riba chup ta drif. Laga mi bai kuminsá prepará. Bon. Mai, mai ta kere ku tio ta wak e nota ku nos a laga p'e riba mesa na kas? Ai, si mi ta spera ke ta wak e siño wak e te mes ta pèrdè ku e kushinan ku nos a prepará. Awor si, amo bai. Epa! Michael Layo! Ey, danki di invita mi, homber. Ta bon bo kabi yega, anto kòrda bo bo kumpra Wiko, anto komo nos grill tambe. Bo sa no? Pa her lanta dans, kaha ku wiri mester mara. Sigur no! Den bida no hende mester uni ku otro no biba bon ku otro. Amen. Tio ba bandera ando. Endometriosis. Mas ku 10% di nos poblashon mundial, ke men nos hende muhénan den nos poblashon mundial, tin problema ku endometriosis. Awor, ora ku bo wak su síntomanan, algun di su síntomanan ta sumamente doloroso. Anto ora bo wak su konsekuensia, si e no wòrdu tratá, tambe ta otro doló. Anto einan e pregunta ta, Kiko ta endometriosis? Ta algu mi por prevení? Ta algu ku por kura? Anto pa trata e tema aki, mi tin un persona huntu ku mi ku eigenlijk mi ta sinti mi privilegiá di tene huntu ku mi pasobra aki na Kòrsou ta un di e poko spesialistanan ku ta hasi operashon di kanser i e tin a kanser na matris, sorry, si, ku ta hasi operashon di kanser na matris, anto e tin mas ku diesocho aña di eksperensia komo Ginecólogo, oncólogo, dus bo ta spesialisá den oncólogo. Laga mi, laga mi laga bo konosé mesora, laga mi introdusié dòkter Igor Gomez Bravio. Bo a bis'é. Dòkter Bravio, danki pa ta ku nos den nos programa Djis pa bo sa. Danki pa invitashon. Yes. Dòkter Bravio, manera nos ta bisa, Gomez Bravio, pero no ta sigui ku Dòkter Bravio. Na na trabou, kon dòkter ta mas konosí? No, komo Gomez Bravio, Bravio, Gomez, tur en realidad. Mi ta mi ta responde riba tur nòmber final de kuenta, Igor tambe. Si, bo ta kòrda aki nos ta usa dos fam, pero mayoria bia ta un fam bo ta tende. Korekto, si. Si bo ta kasá, sea ta e fam kasá òf ta e fam di di esun ku bo a lansa kuné. Pero laga nos sigui ku Dòkter Braaf. E parti portugues. Mi ta descendente portugues, hopi bia di los tin un fam compuesto. Si. Awor Dòkter Braaf e promé ku mi kontinuá den nos tema endometriosis, un hende ku ta puntra ken ta Dòkter Braafio? Ken ta Dòkter Bravio? Sí, bon, mi ta spesialisá den ginekologia obstetra. Anto despues di a kaba mi spesialisashon ei, mi a hasi tambe un supspesialidat di onkologia, dus den e parti di ginekologia, tratamentu di kanser i tur e genitalnan di hende muhé, final di kuenta. Anto esei mi studio mi a konkretá na Costa Rica den aña 2010 i mi a bin bèk na mi isla, Kòrsou. Despues di esaki. Dusha, ma bo sheko na mi isla Kòrsou, bo tende? Awor dòkter, mirando bo eksperensia aki laborando na Kòrsou, kiko ta bo eksperensia pa ku nos hende muhénan aki den nos poblashon mirando tur lokual ku nos ta haña nos mes kuné ku problemanan ku matris? Sí, sí ta un bon pregunta den ku e tipo di malesa na final di kuenta tòg e ta kambia depende di e poblashon kaminda bo ta biba. Mi pone un ehèmpel hopi simpel, simpel, kari na matris ku ta kere tur hende yega skucha di esei, anto ku por ta pa asiátiko Práktikamente ta ineksistente, pero pa loke ta Karibe e ta sumamente frekuente. Ta ta straño mas bien ku un hende di yu di Kòrsou ku bo no tin ètòl kari na matris. Mas pashènt ku tin kari ku no tin kari. Anto si bo bai na un poblashon europeo, no ku no tin, pero e porsentahe ta hopi mas abou. Anto asina ku hopi malesa e ta varia segun e poblashon den kaminda bo ta traha. Endometriosis ku nos ta bai papia over di dje, e parti di endometriosis severo, tambe ta un kos ku ta afektá helaas hopi hendenan afro-karibeño òf afro-amerikano, desidientenan ku ta bin di Afrika, e endometriosis tin un tendensia di ta hopi mas severo, helaas. Sí. Sí, solo ku bo wak estudio ta bisa ku 10% di nos hende muhé di e poblashon mundial, ke men pa ami e ta basta alarmante. Sí. Anto si bo mira Kòrsou, ku ta un isla chikitu manera nos tin aki, bèrdat bo ta tene hopi e problema di kai na matris. Awor dòkter, laga nos sigui mesora ku endometriosis, mirando ku e tambe ta alarmante. Kiko ta endometriosis? Pa nos splika kiko ta endometriosis, di ke nos tin ku Papia promé di e struktura normal den e kurpa ku ta forma e endometriosis. Teri nos tin ku papia spesífikamente manera nos ta wak riba pantaya di e matris. E matris na hulandes baarmoeder tambe por wòrdu yamá útero. E struktura ku ta rekubrí e matris paden ta yama endometrio. Ta un struktura normal ku ta behoor den e matris, spesialisá spesífikamente pa e órgano aki. Anto su funshon ta básikamente risibí un un baby den formashon, ora tin un klòmpi di sèl kaminda ta implantá, e ta e parti ku ta interaktuá ku e plasenta final di kuenta, e parti spesialisá den endometrio, anto ta nutri un un baby. Anto kada luna e ta renová su mes, preparando su mes pa un embaraso. Endometriosis ta ora e mesun rekubrimentu aki di e matris pa un òf otro forma, den teoria mi no ta kere nos tin ku drenta den dje, pero e ta pafó di e matris, e ta riba un otro área di kurpa ku no ta behor di ta einanan. E lugá mas frekuente lo ta e buikvlies di e bariga, ku ora nos bai den e buikholte, tur e buikholte ta wòrdu rekubrí dor di un vlies, anto ora e endometrio ta implantá su mes riba onder andere e buikvlies, esei ta loke nos ta yama endometriosis. Oké, dus e ta algu pafó dje matris? E ta un Struktura ku ta supose ta den e matris, ku anormalmente ta pafó di e matris. Korekto. Dus ora e, oke, dus ora e endriometro ta eiden ta kaminda ku e yu ta. Alimentá su mes, por por bisa. Ta haña alimentashon final de kuenta. Anto esei mester ta paden dje matris. Esei ta paden dje matris. Anto e endriometro ta ora ku e kos ei ta pafó dje matris. Korekto. No tin ke ber, no ta ke e embaraso ta bay implantá eri pafó den matris, ta gewoon ke e struktura ei ku no ta supose ta otro kaminda, ta otro kaminda. Anto ki ta e sintomanan dòkter? Anto kua ta varia pa kada persona? Korekto. En teoria, depende eigenlik unda e endometriosis ta, e sintomanan por varia enormemente, pero en bista ku gran mayoria di bia e endometriosis ta implantá su mes den e buikvlies, anto den e buikvlies di e parti abou di e barika, di e onderbuik, hopi bia e síntomanan ku e ta duna ta na e parti abou di e barika. Meskos ku bo ta un hende muhé ta den su menstruashon, dus ku e endometrio ta bai renová su mes, ta sali for di e matris pa kuminsá forma un endometrio nobo, e endometriosa tambe ta respondé na e hormonanan ku Ora na e momento di e menstruashon e tambe ta kuminsá sangra hopi bia. Esaki loke ta duna inflamashon pasobra e ta sangra den un área ku no ta supos di risibí sanger, e buikvlies por ehèmpel. Anto esaki ta reakshoná na e presensia ei di inflamashon, e ta inflamá e pa pa reakshoná na e e sanger ei ku a produsí den un lugá atípiko. Anto esei final di kuenta ta duna e síntoma mas frekuente ku ta doló. Otro kos frekuente ku lo por duna. Den mesun si ta den e parti abou di e barika na momento di relashon seksual, di e mesun inflamashon ku ta kousa ora di tin relashon seksual ku ta duna doló. Tin bia dje severo ku e por daña e bida seksual di un pareha. Den e kasonan ya mas mas severo di òf di síntomanan mas severo di endometriosis. Anto ya ora e duna daño struktural na e órgano abounan di e barika ku dor di e inflamashon ku ta duna strukturanan ta kuminsá pega na otro, asina nos ta yama aderensia. Dor di ke tripa por ehèmpel ta bin pega na e matris, pasobra e tabata inflamashon den e areanan enanan, òf ke ovarionan ta involukrá su mes huntu ku e tubonan di e matris ta ta kousa sikatrisashon rondó di nan dor di endometriosis. Ya esaki ya por duna un doló ku no ta solamente síkliko, sino ku ta un doló práktikamente diario. Asina ta e kasonan ya mas severo i mas fefelu ainda di endometriosis ku por imposibilitá un hende tin un bida normal. Kaminda nan tin ku inkapasitá nan mes kada ratu, keseinan pasobra nan no por, e remedionan ku bo ta usa pa doló no ta sufisiente pa nan por tin un kalidat di bida adekuá. Anto manera mi di e parti seksual, anto yo di ku no ta solamente rondó di menstruashon, sino ku tambe nan tene Henter nan siklo, henter nan tur dia, final di kuenta ku ora nan tin relashon ku nan ta sinti doló, anto nan no por tin un bida seksual pleno. Anto por ta e di tres kos klásiko ku endometriosis por okashoná ta problema pa keda na estado. Ku un pareha ta deseá un yu, ta purba, pero apesar di tin relashon den e periodo fértil, no ta logra keda na estado. Si por ta e E síntomanan mas mas komun òf e konan mas komun ku endometriosis por duna. Awor dòkter, bo ta haña bo ku bo tin bo doló di menstruashon nòrmal? Ya, ami ta bisa, e ami no sa ku abo ta manera ami ta bisa, Señor Dios ku ta den shelu, mi no por komprendé dikon hende muhé tin ku haña tantu doló asina. Ounke mi ta kòrda un otro spesialista bisa ku nos no ta supos di haña tantu doló asina, pero e realidat ta ku nos òf no damanan nos ta haña doló, ounke no ta tur pero nos ta haña doló, foral e promé dos dianan ay yo, ami sigur. Awor, bo ta haña bo ku e doló normal di menstruashon i bo ta haña bo ku e doló di endometriosis. Kon bo por distinguí nan bo bisa, ey bo sa mi kier sa ke kos aki e ta un otro nivel for di e otro dolónan di menstruashon. Einan ta difícil en realidad pa haci e distincion, si simplemente dici pa e doló bo no por bo no por bisa ta kico, pero a mi bisa e normal, doló nunca ta normal, pero si bo ke normalisa cu e menstruacion ta doloroso, tipicamente esey tin cu alivia e ora cu bo ta bebe un ibuprofen, diclofenac, algun remedio pa doló, anto bo por sigui haci bo cosnan. Fe ora e doló ta suficiente cu si bo ta bebe e remedionan típico pa doló, anto bo no por haci, bo tin cu limita bo mes den loke bo ta haciendo, ya si ta sali fe di e normal. Definitivamente no mi ta kere nana si ta un motibo di busca ayudo medico. Parti di dikon tin bia tin hopi delay den e diagnóstiko di endometriosis ta pasobra nos ta normalisá doló. A ta normal ku bo tin doló. Ta normal ku bo ta riba kama plat tres dia, kuater dia largu pasobra bo tin e menstruashon, anto mama òf tia ta bisa e kos ta normal mi tambe ta tine, bo tin ku siña biba kuné. No ta tan asina en realidat. Anto mi ta kere tiki tiki tanke na social media en parte ta ku hende ta konsientisá ku tin malesa ku ta tratabel ku por yuda bo pa bo no tin pashí ku ta sufri. No ta normal ku bo tin ku sufri. Pero e feo ora mi ta kere kualkier malesa ta imposibilitá bo hasi bo kosnan di dia pa dia, ta mihó buska ayuda médiko. Helaas tin bia tambe tòg e pensa ei, ah esaki lo por ta e motibu, si e klik ei no ta ei di pensa ku esei lo por ta motibu, i nan por ta tin delay tambe di parti di nos dòkternan, pero pabia ta bini di normalisá e kosnan, anto ku e pashènt mes no ta buska ayuda pa haña algun tratamentu ku hopi bia sigur di endometriosis ta ekstremadamente efektivo òf pa doló di menstruashon en general ku ta hopi efektivo. Desde ora ei, ora ku nos ta usa e remedi, anto nos ta mira ku e remedi no ta sufisiente mas, dus apesar di bebe remedi, o no, bebe un ibuprofen, bebe dos ibuprofen, ketu bai doló ta ei, e ora ei ta ora di buska yudansa. Ora di buska yudansa. Loke nos a papia di e struktura den e matris, kualkier remedi ku nos duna ku suprimí e produkshon di endometrio, ku ta inhibí e produkshon di endometrio, tambe ta bai suprimí e implantashon di endometrio mei den un lugá kaminda no no ta suposi ta e endometriosis, anto e ta bai yuda pa e doló. Anto e doló di menstruashon normal, tambe ta bai yuda si bo suprimí e endometrio. Teri kosnan tan simpel komo djis antikonsepshon hormonal ta bai suprimí e endometrio. P'esei ora un hende ta bebe pel òf ta usa prekpel òf ta usa minipel, nan ta bai menstruá ménos, pasobra bo ta inhibí e produkshon di e endometrio. Por ta no inkompleto, pero si sufisiente ku bo ta baha e menstruashon konsiderablemente. De echo komo tratamentu di hende ku ta menstruá hopi, nos ta duna por ehèmpel e mesun remedio hormonal aki pasobra ta inhibí e endometrio. Anto si ta tratamentu ku bo ta duna inicialmente pa endometriosis. Si e yuda, si e alivia e doló, un tin pashi ku hasi nada mas. No tin pashi ku hasi operashon, no tin pashi ku bai buska tratamentunan mas mas kompleho. Si djis usa un antikonseptivo oral, por ehèmpel, ta sufisiente pa alivia e síntoma. E ta bai inhibí tambe e progreso di endometriosis. Den e studionan ku a purba wak ya hasiendo diagnóstiko di endometriosis, ku mi lo elaborá un beki un tiki mas kon bo lo por yega na dje en si e diagnóstiko, ta ku bo no por predisí kua endometriosis ta progresivo, ku ku tempu e ta bai bira pió. Un tersera parti di endometriosis ku tempu ta bai bira pió. Un tersera parti, anke bo no hasi nada, e ta bai keda mesun kos. Un tersera parti riba su so, e ta bai bira mihó. Dor ku nos no por hasi distinshon kua e persona aki tin, no tin un tèst ku nos por hasi, nos a trata komo si fuera tur ta bai bira pió. Ademas bo tin e síntoma pa kiko e pashènt ta bini, dus souiso bo tin ku hasi un tratamentu. Anto si bo hasi un tratamentu ku ta bai suprimí endometrio, nos sa ku bo ta bai hasi ku e ta no progresá. Anto ta bai yuda pa e doló alaves. Anto kiko ta e konsekuensia si bo no trata e endometriosis? E konsekuensia lo ta, e problema lo ta mas ku tur pa esun ku ta progresivo. Di mes si un hende tin hopi doló, anto e ta sufriendo di doló, anto ta daña su kalidat di bida, bon, esei ku lo sigui un kalidat di bida ku ta inferior na si e lo ta ta hañando tratamentu, pero esunnan ku ta progresivo, ya si e duna sikatris, anto kuminsá pega strukturanan otro den e barika abou, e por bin pega den tripa, e por kousa endometriosis den e tripa mes. Dje leu ku asta bo ta haña sangramentu den e shushi ora di hasi ora di tin e regla, pasobra e endometriosis tambe ta sangra, ta la penetrá kompletamente e tripa. Por tin asta sanger den pishi por ehèmpel, si nan ta kasonan mas ekstremo tambe ke por drenta den e blas. Ma e ta ègt e por krese bira un parti hopi mas severo. Dan icho no ta dje frekuente, pero einanan hopi bia ta kaminda nos tin hopi delay ku un pashènt ta kana di dòkter pa dòkter pa dòkter, anto no ta yega na e diagnóstiko ku tin e tipo di endometriosis ei dje severo ku ta afektando nan otro órgano. Anto esei ta paso no ta dje fásil di diagnostiká, no ta dje fásil pa yega na e diagnóstiko di e tipo severo ei di endometriosis. Pero e endometriosis, por bo bisa esun ku ta riba e buikvlies so, Haciendo un ultrasonido, haciendo un MRI, haciendo un estudio, por ta ku bo pasa na laboratorio, bo no ta wak e, ta hopi superficial. Esei ègt bo tin ku operá un persona drenta ku un kamera dor di su lombrishi, mester di sala operashon, mester di anestesia, kaminda kore ku un kamera, bo por wak direktamente e buikholte, anto wak e spotsnan ku endometriosis por duna. Esei ta esun ku típikamente pel, prekpel, algun tipo di tratamentu hormonal ku ta suprimí endometrio ta bai yuda pa e endometriosis ei. Ya e endometriosis ku ta ègt kousa un bala di sikatris anto ku por afektá otro órgano, esei tin bia e laparoskopia ta faya tòg hopi den e diagnóstiko. I nan ta bin e delay ku ta hasi un laparoskopia pasobra semper nos a siña den kuminsamentu di nos binti trinta aña pasá semper ta ta bisa laparoskopia ta e forma di diagnóstiko di endometriosis pero laparoskopia ta e spesiun ku bo ta wak ku e kamera pero si un endometriosis ta dip anto e ta pafó di e buikholte Tur kos ta mustra hopi nechi ora bo hasi e kijkoperatie of e laparoscopia, pero e endometriosis diep ei ku si ta afektando e tripa, por ta afektando e blaas, ta afektando e nervionan di bek ku ta pafó di buikholte, bo no ta wak e. Anto einanan ta kaminda e spesialistanan ku tin por ta un tiki mas ervaring den diagnóstiko di endometriosis severo, nos ta yama el e endometriosis, diepe endometriosis, endometriosis profundo, eseinan si ta Ku MRI òf ku un ultrasonido dor di wowonan eksperto ku por wak e tipo aki di endometriosis. Anto si remedi no yuda, anto esakinan si uno ku mas lo a haña un ganashi na operashon, ku ta un operashon ya mas kompleho pa kita e endometriosis. Prefiere un hende por tin endometriosis ta bai dòkter anto nan ta bis'é, no, Bo no tin nada. E ta okey, tur kos ta okey, e ta posibel. E ta posibel desde e normalisá un doló, ku ta normal ku regla por hasi doló, na ku E pashènt tin doló tur dia, bo sa ku e pashènt ta sufriendo, anto bisa ku ta sikológiko, ku ta sikiátriko, pasobra bo no ta yega na e diagnóstiko. Anto bo ta duna kualkier aspis di kiko ta dunando e doló na hende ku no nesesariamente ta ta e motibu ku ta endometriosis. Mi mes ta haña, mi ta esun ku ta final di kuenta trata e pashèntnan ku tin endometriosis severo, e tipo endometriosis, anto helaas hopi bia ta pashènt ku a yega tin tres, sinku, shete, tin bia dies aña ta Kana ku doló, promé ku a yega ku na e diagnóstiko tòg ku ta un diepe endometriosis tabata e motibu di e doló aki. Anterior e kua ta e konsekuensia mas severo di endometriosis? Si bo e no wòrdu ta manera un pashènt ta kana dies aña largu, kiko ta e konsekuensia mas severo ku e por hiba na dje? Mi ta kere einan lo ta e kalidat di bida. E kalidat di bida ku hende lo tin, esei lo ta e konsekuensia mas severo ku tur e añanan a sufri pa algu ku por ta por a trata di forma efektivo den añanan promé. E no por hiba na kanser na matris, pierde na matris, anemia, kosnan asina? No anemia, kanser e ta un risiko faktor pero no ègt ku bo por bisa ku e ta produci cancer como den esey no mi ta kere nos e ta basicamente e hecho di sufri di dolor cu no ta tin pastico di di sufri na e dolor ey. Nos ta ban break. Ora cu nos ban break mi ke bay amplia ori si e ta afecta bo calidad di bida anjuri con su efecto emocional ta riba e dama. Pasobra esey tambe ta otro un cos of no? Pasobra si bo ta cana cu un dolor Aña den aña afó. Bo ta den relashon seksual, doló. Mira aki, bo ta biba ku doló. E koke e tin un efekto riba bo emoshonalmente. Anto ta kon profundo esaki por bai? Anto si ta algu ku nos por, ku tin un solushon p'e, nos ta yega ku djis. Djis pa bo sa. Celebrating the past, shaping the future by building a legacy of innovation. For 30 years, we've strived to set a standard of excellence in our industry, always innovating, always looking forward. Our vision has been, and always will be, to create a brighter future together. As we celebrate three decades of success, we're not just looking back. We're looking forward to the next 30 years, to the milestones ahead, to the dreams we'll make a reality, and to the journey we'll continue to share. 30 years, three decades of unwavering dedication, hard work, and commitment to excellence. It's not just about the work we do, it's about the values we stand by. Garnet, working with vision. Waarom heb jij die oude pantoffel aan? Nou, die zitten lekker. Deze lopen lekker. En dan zijn die andere ook weer zo kapot. Wanneer ik tegenwoordig nieuwe schoenen koop, let ik alleen nog maar op twee dingen. Kan ik er een hele dag op lopen en houden ze mijn voeten buiten warm? Herkent u dit? Maar wat draagt u in huis eigenlijk aan uw voeten? Ouderen vallen het vaakst in hun eigen omgeving. En vaak komt dat door slippers of pantoffels die versleten zijn of onvoldoende steun bieden. Thuis wil ik me comfortabel voelen. Dus voordat ik 's morgens naar beneden ga, trek ik dikke wollen sokken aan. Maar ik sta sterk omdat ze allemaal anti-slipzolen hebben. Zo heb ik warme voetjes op de trap zonder dat ik uitglij. Waarom wilt u sterk staan? En wat kunt u doen om het risico op vallen te verkleinen? Wati mi yu, nos a bai Vila. Si bo ke pasa, ata ki nos adres, Vila seis tres na Banda Bou. Oh mai, dushi, dushi hom. Mi no por kere mi wowonan. Hopi bunita. Ta bon ku nos a pasa mangusa prome ku nos a bini aki na. I bo sa no, mi ta imagina mi drumi banda e pool ku mi serveta anto ku nos kos di chis. Anto ami ta imagina mi kaba ku mi superbok drumi riba chup ta drif. Laga mi bai kuminsa prepara. Bon. Mike. Ma e kere ku tio ta wak e nota ku nos a laga p'e riba mesa na kas? Ai, si mi ta spera ke ta wak e siño wak e te mes ta pèrdè ku e kushinan ku nos a prepará. Awor si, amo bai. Epa! Michael Layo! Ey, danki di invita mi, hombre. Ta bon pa kabi yega, anto kòrda bo m'a kumpra Wico, anto komo nos grill tambe. Bo sa no, pa her lanta dans, kaha ku wiri mester mara. Sigur no! Den bida no hende mester uni ku otro no biba bon ku otro. Hey man, tira bo a bandera anto. Si bo ke keda wou unda bo mester ta, bo sa kaba dama chika wou aya na Fokkerweg. E botik eksklusif ku ta duna bo e dress dama ku ta laga bo lusi manera abo ke lusi. Chika wou tin tur lokual ku e dama tin mester, des ku abo dama tin mester pa bo keda Wow! Nan a risibí diferente kolekshon di kartera, sapatu, mira ki dama, bo mes tin ku bai pa bo pa bo wak pa bo mes. Aki mi ta ilustrá bo esun ku nos tin aki, esaki ta e tas koló bèsh kombiná ku tiger, aunke prenti di tiger ku ta masha bunita mes, enton bo ta mira e ta e ta un kos shik apart, asina simpel ku bo por hus'é Pa diferente okashon. Yes! Bo por kombiné ku diferente drès, nan tin e koló aki, nan tin diferente otro koló, ke bes si bo kere, por ehèmpel, djis pa tene na man asina aki, sin e e man aki, tambe lo por. Ke men dama, bo mes tin ku bai i wak pa bo mes i buska bo tas. Nan a risibí tambe diferente surtiu di shimis maxi. Aki den pantaya bo ta mira e shimis koló di mustard. Ah, bo ta mira asina simpel, kombiná huntu ku e sapatu di tiger tambe ku ta lanta e shimis. Pues dama, bo ta mira aki ta un shimis simpel pa un okashon simpel ku bo ke bai kalke otro okashon ku bo por us'el p'e, bo por kombiné ku e tas di tiger ku nos a ilustrá bo awor ei. Pues dama, manera mi a bisa bo. Chica wou tin tur locual cu bo tin mester. Aki den pantaya bo ta mira e orarionan cu nan ta habri. Tuma bon anotacion di esaki. Tuma nan number di telefon. Bishita nan pagina di Facebook pasobra bo por hasta bestel. Corda cu nan ta exclusief. Corda esey. Dus ora cu abo tin e dress ey, e hende ya un por ta pa bo meun caminda cune. No, e ta bai. Pues, dama, unda bo mester ta? Chica wou. I si bo ke tin un kabei simpel, bunita, natural, bo tin ku bai Naturals of Curaçao. Naturals of Curaçao, dama òf kabayero, ta drecha e kabei, ta realsá bo kabei natural manera abo ta deseá. Manera awe bo ta mira e peña ku nos tin aki, esaki ta e Parti shingle of shimko ku nan ta hasi, esaki nos ta yama drumi lanta. Bo ke semana nos ta hasi aki, bo ta peña un model simpel den banda asina aki, i aki ta un model nechi. Yes, i nan ta hasi diferente otro model. Dus hende hòmber ku bo ke kòpchi kabei, bo ke flèktu kabei, tur lokual ku bo ke hasi, òf dreadlocks, mira aki tur lokual ku tin ke ber ku kabei natural, Tratamentu ku bai natural, bo tin ku bai Naturals of Curaçao. Aki den pantaya bo ta mira e orarionan ku nan ta habrí, tuma bon anotashon di esaki, bishitá nan wèpsait, ha, bèl traha bo afprak pa bo no keda afó, sí, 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 pasobra bo no por walk in, bo tin ku traha bo afprak pa hasi e kabei di bo manera abo ta deseá ku su realse natural. Si bo ke tin un makiyahe simpel bunita, bo tin ku bel òf app Fayola. Fayola ta bin kaminda bo ta, duna bo e makiyahe ku abo ta deseá, manera bo ta deseá, anto laga bo pòtmòni keda kontentu. Sí, bo no tin pa kiko kai den stress pa yega na e aktividat, ata pa yega lat, òf make-up a kore, mira ki ta yen ku por pasa. Sí, sí, ata pa soda, mira ki make-up a basha bai. No, aa, Fayola ta bin kaminda bo ta, hasi makiahe manera bo ta gust'é, no importá unda bo ta, pues app òf bèl Fayola, ata number telefòn den pantaya, tuma bo anotashon di dje, traha bo afsprak, si ta den eksterior bo ta, traha bo afsprak pa ora bo bin Kòrsou, bo makiahe ta hasí pa kaminda bo tin ku bai. Pues, pa un makiahe bunita, Fayola. I nos ta kontinuá ku nos tema. Yes, nos ta kontinuá ku nos tema enkuanto di endometriosis. Promé ku e break nos a papia amplio tokante kiko ta endometriosis, e síntomanan di endometriosis, kon e ta afektá bo kalidat di bida. Anto nos a puntra tambe kua ta e, osea, ya, si bo no kuid'é, kiko ta e e rísiko di mas mas grave ku bo por kore. Anto, manera dòkter a menshoná, e rísiko mas grave ku bo por kore ta ku ya bo no tin kalidat di bida. Anto yora e pregunta ta, si bo no tin kalidat di bida, anto bo ta den doló tras doló. Bo ta imaginá bo ku di djaluna bai ku e djaluna? Ban serio. Anto yora Pa nos hende muhé ku ta ser na emoshonal le tin un efekto. Diri dòkter konta nos ki efekto emoshonal esaki lo por tin pa nos hende muhénan. Sí, manera kualkier malesa mi ta kere króniko anto ku ta hasi ku hende ta sufri di mes e parti emoshonal, problema di pareha, problema na kas, depreshon, ansiedat, Esei lo ta en general como cualkier malesa crónico cu ta duna sufrimento cu lo ta e consecuencia pa e pashent. Si nos papia di e parti di, bon aparte cu nos a papia di doló cu esei lo por duna problema, e parti di doló di relacion sexual tambe por trece problema di mes cu pareha, un hende ta echt busca pa e no tin relacion, ta un sufrimento di tin relacion sexual, dus e ta Hasta perde hopi bia su pareha na consecuencia di esaki, enton no ta busca tampoco ke lo ta desea un pareha, cu tambe riba su mes ta trece otro problemanan emocional. Anto e otro parti cu nos a menciona breve ta e hañamento di yu, cu ya un hende ta desea embaraso, esey di mes ta Un hende muhé no ta meskla ku otro hende muhé, unu e ta pa e sinti su mes hende muhé e tin ku keda na estado, e ke yu, e ke hopi yu, komo otro no ta mai no tin un yu. Di mes pesun ku ta ègt deseá di tin su famia grandi, esei por efekt'el enormemente. Anto helaas nos tin hopi pashènt ku endometriosis ku parti di fertilidat ku ta Bo mester di métodonan avansá di tratamentu pa logra keda na estado ku nos no por ofresé te dia djawe akinan na Kòrsou. E no ta wòrdu kubrí tampoko dor di seguro, anto e hopi biaha helaas ta hendenan ku lo ta deseá di tin un famia anto no ta logra esaki. Vanzelfsprekend e problema emoshonal ke lo por duna na un hende asina. Ta importante di mes ke pareha tambe tin kompreshon pa hende muhernan kiko ta padesé den malesa aki ku tin e sufrimentu aki tin bia diario òf síkliko tin bia tambe ku nan no a logra keda na estado di eigentlik tin un apoyo emoshonal mas ku duna kulpa na dje ku ta loke ta hasi solamente e parti emoshonal pio. Mester tin kompreshon ku ta malesa helas króniko E no tin cura, mientras tin e hormonanan di hende muhe tu malesa cu e endometrio lo sigui stimula, e si ta kita tambe cu e endometriosis lo sigui stimula mientras tin e hormona di hende muhe. Es decir, menopausia cu ta e momento cu ta stop di produci of cu tin hopi menos hormona femenino, ta e momento cu tambe endometriosis ta stop di duna problema. Mientras mena ta den su edad reproductivo, e malesa helaas semper por persistí. Inklusivo si nos hasi tratamentu di operashon ku bo ta kita tur e endometriosis. Final di kuenta e idea ta suprimí e endometrio. E mesun forma ku e endometriosis ei a forma na promé lugá, miéntras e tin su ovarionan ku ta produsí e hormona, miéntras e tin e matris ku tin e endometrio ku por bolbe implantá otro kaminda, miéntras e matris ku e ovarionan t'ei anto nan ta funshonando, helaas e endometriosis por bini bek. E ta mará na un edat, e endometriosis? Endometriosis ta kuminsá for e edat yòn. Esaki ta e parti kaminda ya bo ta normalisá e doló anto bo no ta konsultá e eri pa bisa pa e dòkter final di kuenta yega por ta na e diagnóstiko ku ta endometriosis ta e kousa di dje, pero e ta kuminsá for un edat yòn anto final di kuenta e ta ègt inaktivá despues di menopousia. Dus un da jong nos bisa 14 aña, 15 aña. Fei e por ta fei hopi jong, fei adolesensia. Tipikamente e doló ta kuminsá fei 14, 15, por ta 18, 20 aña. Anto e diagnóstiko por bia por ta sita te ora tin 24, 25, 28 ku ya ta yega na e diagnóstiko. E importante tòg ta manera mi di bo tin pasiko sa ku ta endometriosis. Ta ku si un hende ta sufriendo di doló di regla, algo tan simpel komo usa algun método hormonal e lo alivi'el anto lo atrasá e progreso di endometriosis tambe. Awor si ban bisa tin un persona, bisa un hoben ku a bisa ke bo sa e doló aki mi no ke e doló aki ku e ta daña mi kalidat di bida mi no ke yu. Dus mi ta kla ku e doló aki mi ke saka matris ku tur kos pone pafó. E ta posibel? Anto bo a bisa e tin 20 aña. Mi ta djis eksager'é awor aki. E no ke e doló. Esaki ta un hopi bon pregunta, ta ku nos ta haña hopi frekuente tambe den konsultorio. Mi ke onderschei dos, tòg dos kos aki nana. Pasobra djis saka e matris no no nesesariamente ta sufisiente. Por ta saka e ovarionan lo ta sumamente efektivo, si bo no tin hormona mas, si no tin hormona no tin endometriosis, pero ovarionan ta kumpli un funshon masha importante den un hende muhé. E ovarionan nos no ta kit'el zomaar ni ora un hende tin 45, 48 aña. E hende muhé ta biba mas largu ku hende hòmber ta danki na su hormonanan femenino. Nan ta padesé ménos di malesa di kurason, muri ménos yòn, danki na nan ovarionan. Ke pa kita e ovario ta ègt un last resort en general. Por ta matris den mender mate, esei So ta kumpli funshon di haña yu. Si un hende no ke haña yu, ami por lo menos mi a wòrdu eduká ku ami no ta, miéntras e pashènt ta komprondé ku bo kita matris no tin yu, si bo ta hopi kombensí ku ta esei ta bo deseo, ongeacht bo leeftijd, mi no ta bai bisa bo ku nò. Por ta un hende hopi yòn, nan ta, bo sa ku nan ta lamentá mas esei mas dilanti den bida, bo ta un tiki mas Estringente, hasta manda psicólogo, tin bia si nan no tin yu, anto tin binti y pico aña, anto ke tuma e decision y bo ta haci e parti ey. No ta un solicitud cu bo ta haña che frecuente, por ta un solicitud cu bo ta haña mas frecuente na edad despues di trinta y pico, of cu nan haña nan yu caba, pero mester sa cu un operacion no ta sin riesgo, tur operacion tin su riesgo. Anto si por ehempel bebe un pel tur dia, ta un excelente, ta dunando un excelente calidad di bida na e persona. Nunca bo no por bay compara e complicacionnan cu un operacion por duna of toch e secuelanan, consecuencianan e operacion tin bia di toch lo por tin un un molestia cu ta duna a largo plazo, loke nos yama un complicacion final de cuenta a largo plazo di e operacion, caminda e pel tabata bay bon bon, eseynan mi ta purba semper convence e pashent Si bo ta bebiendo pel, bo tin bo calidad di bida ta bon. Por ta bo tin doló, pero bo tin doló dos dia den luna, dos dia cada dos luna, esei nos por acepta. Anto mas si e remedionan di doló ta yuda. Ta diferente di un pashent cu ta bebiendo pel, anto apesar di ta bebiendo pel, e tin doló tur dia, e tin incapacidad tur biaha, e no por bay traha, e no por haci cosnan cu su yunan, pasobra e doló ta cans'el. Den esei no tin duda cu operacion ta indica den e persona ei. Pero den esun prome cu mi a menciona cu e pel ta yudando, Anto djis bisa mi ta besi operashon pasobra mi no ke sigui bebe pel, no ta rekomendabel pasobra bo tin ku sigui bebe tòg. E malesa ta króniko, anto si mi ta bai laga bo ovarionan pasobra ta bon pa bo salud di kurason a largo plaso, bo tin ku bai bebe pel tòg. No ta bal la pena hasi operashon kompliká si tòg mi ta bai rekomendá bo despues sigui ku e hormona. Pero, pero tin hende tin miedu di e konsekuensia sekundario di pel tambe. Sí. Pasobra ta bisa e pel Sí, ta tambe tin su consecuencia excelente segun. pregunta. Bo no por compar'é nunca cu e operacion. No? Mi ta kere cu tin hopi, esaki ta e mito, por ta cu si nos por abarca, ta e mito di anticoncepcion. Spiral. Hende muhe, na Corsou por lo menos, bo ta menciona spiral, bo tin un no den su boca den ocho di dies pashent cu bo ta mencion'el. Ta, nos, nos uso di spiral ta hopi abou dor di e mito di cu e coy ta bay daña bo matriz. Esei hopi difícil di kit'el, pasobra e ta den boka di nos welanan, ta den boka di e mamanan, anto e yu ta tende hopi mas di oma ku mama ku eigenlijk e ta tende di dòkter òf di dòkter e spesialista òf e dòkter di kas. En realidat ta fal mei hopi. E por duna side effects, esei mi ta totalmente di akuerdo, pero ègt konsekuensia grave na loke e malesa por duna òf asta e operashon por okashoná, bo no por kompará ègt komplikashon na pel. Pel, metodonan hormonal, si nos ke ègt papia di un komplikashon na su uso ku ta por ta severo, ta trombosis. Ta ora bo ta forma koagulonan, bo ta forma stolsel den den e venanan di kurpa. E no ta dje frekuente. Por ta un komplikashon ku por ta. Tres den mil, kuater den mil hende muhé ku ta bebe pel. Pero eigenlijk si nos bai kompará bo no ta usa pel, anto bo keda na estado, e chèns di trombosis ya no ta tres den mil, e ta kuarenta den mil. Na eigenlijk bo ta previniendo pero ya si bo ta kompar'é ku un hende no na estado, si, e ta oumentá e chèns. Esun ku no ta na estado tin unu pa dos den mil. Anto esun ku ta bebe pel, dos, kuater, seis den mil dependiendo di tipo di pel. Pero si ya bo ta bin inclui embarasonan ta di mes hendenan cu no ta usa nada ta keda mas na estado esey ya ta subi na cuarenta den mil. Ya, dus entonces esey nos ta papia di e complicacion. Trombosis, anto ke stolsonan los bay den pulmon ta cos cu hasta por un hende por muri na consecuencia di dje, pero ta hopi tiki frecuente. Anto cu den embaraso nogmaals, mas chance cu bo ta wak, apesar cu ta tanke Dios tambe tiki frecuente, E pel ta val mei, anto e mito ei ta hopi dificil di kita fe hende su cabes cu e no ta haci daño. E ta preveni cancer di ovario, e ta preveni cancer di endometrio, e ta baha cancer di tripa. E tin hopi ventaha mas bien, inclusivo. Anto e operacion? E problema por ta pa sigui cu e pel, por ta pa djis pa caba na dje ta su side effectsnan, pechonan doloroso, meselekheid, sacamento, dolor di cabes. Si bo ta un hende ku ta sensibel na e sintomanan ei, eens. Ku si e ta persistí, nos tin ku buska otro alternativa ku no ta e kombinashon ku tin bia tin otro alternativa. Òf e grupo ta yena, nan ta bisa esei tambe. Esei ta mas ku tur ku e prekpel, òf e ora nos ta usa progest, un di e komponentenan di pel so, ku lo ta, nan ta bisa e mini pel, esei si e por yena. Eigentlik e pel, kompara ku hende ku ta bebe pel òf no pel, Tin mi aporta hende ta subi di peso pero otro ta baha, en realidad e no ta parse ta diferente ku si bo no ta usa pel. E prekpel di tres luna esei si mi tin ku bisa e tin mi no ta gust'é dor di esei tambe pasobra si bo usa hopi aña e tin neiging di hasi ku hende ta subi di peso pasobra ta aumenta e apetit di un hende bo ta kuminsá kome mas tantu hens bo ta subi di peso. Esei si ta bèrdat. Anto bo e konsekuensia di e operashon. Pasobra dòkter ta splika ku bo ta preferá mil bia e pel i no e operashon. Korekto. Pasobra manera mi di e komplikashonnan ègt na pel no ta un kos frekuente. Anto si bo hasi operashon, anto mi laga bo ovarionan tòg mi ta bai rekomendá bo pel, ta un malesa króniko ku por persistí. Si bo kita e matris i bo kita endometriosis, hopi bia einan si nos no ta duna pel, Excepto cu e sintomanan bin bek. Kimen inicialmente bo ta laga e pashent sin tratamento, enton si e dolor bin bek, e ricibo ta recomenda tog usa algun metodo pa suprimi e endometriosis. Pero e hende cu ta yuda, e pel ta yudando, mi ta kere si ta e loke bo ta ta menciona, si e pel ya ta ta yudando, ta djis haci operacion pa bo no tin cu bebe pel, tog e nanan e operacion, operacion tin riesgo di infeccion, sangramento, transfusion, dolor cronico cu ta relaciona na e operacion di e cicatriz cu ta forma den e barica tin bia, dus bo no ta nesesariamente ta skapa di e doló, pasobra bo por ta originando otro problema na e operashon. No ta frekuente, mi no ke spanta hende tampoko ku si e ta indiká no hasi el, pasobra si un hende tur dia tin doló, tres dia pa siman nan ta riba kama ku doló, definitivamente e kambio ku nan tin despues di un operashon, ku hopi bia ta un operashon hopi kompliká, no ta un operashon di simplemente saka e matris òf simplemente kita endometriosis, endometriosis nan hopi bia ku ta bo tin ku kita un pida di tripa, bo tin ku kita un un pida di e e nierbuis nos ta yama, anyway strukturanan ku tin hopi funshon den e kurpa, ku ta operashonnan ku ta dura hopi largu, pero e hendenan definitivamente nan kalidat di bida ta Un mundo di diferencia. Si bai bon. Anto ora cu e saca e matriz, e ta baha su apetit sexual of e ta afecta No, su parti esey ta un parti di di mito tambe final di cuenta, of si bo saca e matriz cu e no tanto e apetit sexual sino tambe e disfrute sexual, final di cuenta yega e climax cu ta baha, en realidad estudionan no ta mustra cu esey ta un un realidad. Bo kita e ovarionan? Definitivamente cu si. Ovarionan aparte di midi di e salud di curason, di e salud sexual di un hende muhe ta sumamente importante. Anto, te kere mi ta mishi cu otro tema, pero nos lo di toche cu e uso di hormona den hendenan despues di menopausa mas y mas ta bin bek So nos a spanta ku e ta duna kanser di pechu, anto tòg nan wak aña ku e ta val mei, anto ku e remedio mas nobo kasi ku no ta hasi ningún efekto na esei, anto ku e kalidat di bida ku bo ta mehorá den un hende den su edat di yegando menopousa òf despues di menopousa ku hormona ta otro kos, esei ta resurgiendo danki Dios, pero tiki tiki nos tin ku kombensé no solamente e pashènt pero asta e dòkternan pa ku esei ta un un kos hopi bon pa nos pashèntnan. Mi ta kere nos ta bai un parti dos, pero promé promé ku mi klausura e edishon aki mi ke puntra esaki tòg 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 ken ta e hendenan ku tin mas òf e damanan ku tin mas risiko pa haña endometriosis? Sí, no tin ègt un faktor di riesgo. Ku bo por spesifiká ta un malesa frekuente, bo mester menshoná unu di dies hende muhé tin endometriosis. Anto si ta bai fe endometriosis ku no ta duna niun keho, no ta pasobra bo tin endometriosis bo tin doló, bo por tin endometriosis anto no tin apsolutamente niun síntoma. Bo por tin un endometriosis hopi leve anto bo tin doló insoportabel. Mi tin pashènt ku tin endometriosis ku ta sikatrisá henter e bèken, nan no tin doló. Dus e severidat di endometriosis no nesesariamente ta bai ku e severidat di doló. Hopi biaha ta bai huntu sí, pero no nesesariamente. Entonces kada uno bo ta trata tòg un tiki diferente. Di faktor di riesgo pa yega na bèk na dje ta hendenan ku ta padesé ya di doló di menstruashon, anto e doló ta tin bia inkapasitante, uno di dos tin endometriosis. Ma ya einan bo ta bisa esei ta un hende ku bo tin ku buta atenshon na dje. Ya si bo tin un menstruashon ku ta doloroso, anto ainda si bo ta buta derbei tin Relashon seksual ku tin doloroso. Ando bo ta bota derbei tin problema kada na estado, nuebe di dies pa ocho di dies ta dor di endometriosis. Ma esei mas ku nan tin e riesgo ta e echo di e sintoma ku bo por enkasiyá na hende, e persona aki por tin endometriosis anto ku bo ta bai purba yega na na e fondo di e diagnostiko. No ta meskos si un hende ke yu ku un hende no ke yu. Si no ke yu mi ta bai duna tratamentu hormonal inisialmente pa suprimi endometriosis e tin antikonsepshon i ta mehorá kalidat di bida. E no yuda, operashon e ora pibia ta e siguiente paso pa wak si promé di diagnóstiko huntu ku e ultrasonido òf MRI pa bo sa ki tipo di operashon bo tin ku hasi pa yuda e persona. E a ta drenta un tiki mas kompliká pasobra bo tin ku supklasifiká. E mensahe mi ta kere ta ku si bo ta sufriendo di doló bo no tin e koki no ta normal, bon bo tin ku buska yuda. Si tin e dokter helaas no ta hasi kaso, keda insistí. Keda insistí te ora bo no yega na hende ku ta skucha bo, anto ku si di bèrdat ke yuda bo pa haña sa ta dikon bo tin e doló, anto kiko ta e mihó tratamentu ku ta na bo persona. Dokter, bo tin ku bin bèk òf no? Por ehemplo, e tin ku bini bèk, pero bo por ta algu ku bo por prevení? Mi no ta kere bo por bisa ègt prevení, pasobra E parti di endometrio ku ta yega enanan, bo bo no por ègt prevení el ku bo lo tin ku kita matris, enton bo no ta bai hasi esei. Dus no, difísil den e sentido. Usando pel komo antikonseptivo kita e mito ku e ta hasi daño, en realidat si bo ta delay e. E ta un malesa króniko, bo no por kit'é, pero bo por delay e si su presensia òf su molestia ku e ta duna. Deseo no tin no tin prevenshon. Anto un hende ku ta kere den medisina natural, en ke bebe pel, en ke hasi ñuchi asina, Sí, sí, helaas mi ta haña el e hopi bia den komo onkólogo ku den kanser tambe pashèntnan ta tuma e desishon ei, anto ku helaas bo ta wak kon e malesa ta progresá, anto tin bia asta kosta e bida di e persona. Tin bia tratamentu, mi no ta kita ku tin bia den kosnan ku e ta yudando e hende, ami semper ta bisa por ta no tin studio ku ta bisa Esaki ta yuda bo. E remedinan ku nos ta indiká komo dòkter tipikamente ta pasobra nos a kompará nan ku otro kos, anto bisa asi e ta yuda. Pabia ku tratamentunan natural bo no tin estudio nei. Pero ami semper ta bisa si e ta yuda bo, sigui numa di goma ta bai kit'el si den bo kaso e ta yudando bo. Pero e ku mi por bisa na bo rekomendashon Mane esaki ta e kos ku ta kura tur kos? Helaas, mi no a haña esei ainda. E ta para pa kada persona, E ta para. Si e yuda, en todo kaso, dal bai. Si e no ta yuda, buska yuda pa wak kiko si por yuda. Dòkter, si un hende ke komuniká ku bo, esaki si nos ta un klausur'é pasobra esaki públikamente bis'é bo ta bini den otro edishon, ki ta bo number di telefòn ku nos por komuniká ku bo kuné? Ami ta traha na CMC, dus eri lo ta via di, mi ta traha nan solamente, dus lo ta poliginecologia di di hospital. Dus dokter, danki, danki, danki pa ta ku nos den djis pa bo sa, mira ki djis pa bo sa, nos a hopi informashon awe tokante dje esaki, te ku e edishon aki no a duna pa nos por abarká tur, dus nos ta pendiente pa e siguiente edishon. Pues dokter Grafio, un miyon di danki pa ta huntu ku nos awe. Kiko ta bo ultimo palabra pa nos oudiensia awe? No, mi ta kere repetí e parti di mito ku mi sa ku ta un realidat, ku e mito di ku antikonseptivo hormonalnan ta hasi mas daño ku bon, ègt no ta bèrdat. Mi ta komprondé si ku e por duna side effects, ku si e ta duna side effects ferfelu ku ta persistente, definitivamente mester buska un alternativa. Si es ku tin un alternativa ku ta yuda, no pensa ku Ah no, mi ta e doló ki mi tin ku siña biba kuné. Típikamente si tin algu ku por hasi pa yuda un persona, dis tin bia mester djis push pa yega na e persona ku si ta komprondé e malesa, tin bia anto ku por duna ègt un alivio na e sufrimentu króniko ku sigur e malesa di endometriosis por por okashoná. Yes, yes, bo a skuch'é. Bo a skuch'é? Saka mito for di bo kabes. Ta pendiente pa e siguiente edishon. Danki dòkter Bravio. I mi ta klousera. Si, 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 nos ta klousera edishon aki ku nos mesmo versíkulo ku nos ta inisá nos programa kuné. I mi ke bisa bo si ta awor aki bo a tune in, bo por wak e edishon aki bèk riba nos página di YouTube Djis pa Bo Sa òf Facebook Djis pa Bo Sa òf nos wèpsait Djis pa Bo Sa. Subscribe, subscribe pa manera nos upload e video aki of e edicion aki, bo por haña e notificacion di dje, anto danki pa bo mensahenan y nos vers. Ban den nos vers. Esaki bo ta hañ'el den Proverbio capitulo diesocho versiculo dies version Bijbel Santu y e ta bisa, E nomber di Señor ta un toron fuerte, e hustu ta core drenta den dje y ta sigur. Si bo tin problema cu endometriosis, Bo tin problema ku bo salú òf kalke problema ku bo tin na trabou, den hogar, den kualke área di bo bida ku ta afektá bo kalidat di bida emoshonal, mi ke kòrda bo ku bo ta profundamente stimá i kuidá i protehá den Dios. Kere den su palabra, bai serka dje, pasobra laga mi bisa bo, Tur kos lo obra pa bon p'esnan ku ta stima Señor. No tin miedu di e sirkunstansha. Kere den Señor, sklama na dje anto lo bo haña e solushon. Mi ta laga e palabranan akí atras i nos ta topa n'e siguiente edishon di bo programa Djis pa Bo Sa.